Ni sa bula vinaka. Ni bula. Ni bula na wekada, ni sarasara tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live. E dina. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio. Right. Ena Viti FM 92.2 FM, 92.6 FM, ena loma ni yasana vakauragora. Right. Ni bula vinaka tale ga na wekada, ni vakarorogo tiko mai Serua, ka sema tiko mai ena mona livaliva, na beu livaliva qo ni Viti FM 92.4 FM. Na vanua cava ga o sema tiko mai kina e Viti, se na taudaku kei Viti, sa kidavaki iko tiko yani na iwase ni gauna qo ni Dredre Ga Mo Cegu. Donu. Ena veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Donu. Pacific Energy. We are who you are. Qo nomuni itokani qo Mike Radua. Qo tale ga o Rocks Nabuta Ouch Mama. E Dei Mesi Kakaya. Ena vakanuinui vinaka ena veivanua kece sara ni sema voli mai kina, vei kemuni na suka tiko qo na cakacaka. Ka vakabibi vei kemuni na sega ni dau calata. Oh. O ni dau sa waraka tu ga me pop up na nomuni notification. Ei, Dredre Ga Mo Cegu is live. Ni bula vinaka, ni bula na viewers. Au na vakabula sara tu yani Santa Rosa, California. Sa dina. Vei Semi Tikoigau. Vakakina vei Five Cents, e? Five Cent Mahi. Io. Qo ko dau TikTok. E sema tu mai. Vakaraitaka, e send-taka sara tu ga mai na video. Ko na turaga vakumi. Io, ka vakamurimuri na nomu talanoa, nomu talanoa. Oh, Five Cent, bula vinaka naita. Bula vinaka Five Cent. Keitou vei message-taki tu na mataka nikua na qei ni vakacabe siga. Io. Qai send-taka tu mai o koya na drau sarava tu, cakava tu mai o koya na kena video, rau sarasara tu veiyakavi. Tukuna vakaraitaka tu mai o koya qo dau 11 tu na kaloko ena bogi vei iratou. Amerika. Mai Amerika. Io. 11 na kaloko ena bogi. Right. Mai Santa Rosa, mai California. Rau le rua. O Semi Tikoigau vata kei Five Cents Mahi. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Io. Qo na gauna beka ni nodrau dau sava motoka se cava. Io, on tu na motoka, on tu mai na sarasara. Sa dina. Vakabula tu yani vei kemudrau ena yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Vata ga kina dua na minibus, ciciva tiko o koya na route qo na Taci, o Taci qo sega ni o iko. Oi. O Taci qo na koro mai Rewa. Au vakavinavinaka taciqu. Io. Ni na veikacikaci, ni na ikacikaci au dau kacivi iko tiko kina na Taci. Io, e tiko sara na kena koro. E tiko sara na kena koro. Io. E a mai Noco, mai Rewa. Na keitou tale ga, dua tale ga tu qo mai Labasa, Tuatua. Io. Tuatua. Tuatua. Tuatua tale ga mai Labasa, io. Tuatua tale ga tiko mai koro, io. Daru sa brand taki. Io. Au na vakabula tu yani vei kemuni kece sara. Na lewe ni koro mai Taci. Ciciva tiko na route qo mai Taci, Noco, Nausori, Suva, right, na kena draiva beka o Kaci, na minibus. Sega, o Kaci e dua na marama e dau tiko i muri. Oi. Turaga marama levu. Oi. Qo rau vodo mai kina dua na mataka mai vakacabe siga. Dou sa marama levu qai yaco na tale o Kaci. Io. Baleta e dua ga na tiki ni yago na e Kaci. Na matana, na matana. Qai sega na vanua dau lipstick. Qo, vata na kena vana. Dau valililataka sara tu ga o koya lila. Na minibus qo na LM 455, Taci, Noco, Nausori, Suva. Sa kidavaki kemuni tiko yani ena yakavi vinaka nikua na minibus cava ga iko vodoka tiko mai. Right. Iko vakarorogo tiko mai va na retio se iko saravi keitou tiko mai ena mona livaliva. Ni sa bula vinaka. Qo na Dredre Ga Mo Cegu. O Rosi kei Luisa rau sa loloma bibi tu mai vei kemudrau. Rau sa lai tovolea sara, sa vakatani tu qo na Red Cow Full Cream Milk Powder. Sa dina. Nodrau motoka Pacific Energy tu ga ni veigauna. Io, e? Io. Sega vakadua ni bolo i vakarau me bau e. Sa F tu ga. Isa, dou, full, full. Dou sota mai vei? E sota mai tauni. Oi. Sa vaqo o koya, qai loloma sara ni vei nomu tutua. Au qai nanuma de dua tale na tutua, au sega ni kila. Ni o tutua qo, tukuna o koya, sa loma bibi tani vei koya, loloma sara. Rau marama ni vei? Au sega ni via tukuna. E na lako vaqara veiwekani. O Rosi kei cei? O Rosi vata kei Luisa. Drau bula vinaka. E, qo na kabani qo, na Gatil, e? Io. Gatil. O rau tu ga qo e dua ni talevoni dra qo. E, sa na vakanuinui vinaka vei kemudrau, o Rosi dau calata. Na marama, o Luisa tale ga? Io. O, tukuna mai na vanua rau tiko kina me kilai levu. O yau kidava. Io, ko kila. Tara qai veikau kina. Rogoca, o Luisa ko dau sema tu mai na loma ni basi, ko dau gole cake loma i vuna. Ia, drau qai ga kere, keimami sa vakawati, keimami vosa bubului ga vei dua. Na ka. Se vakataki kemudrau, sa vosa bubului oti vei dua, se drau veiwaqayaki tale tiko. Au, tu mada mai vei na ka vei na noa. Ka na lairo. Na nomu vosa tu qori, nomu rai vababaya, iko dua na ivalu, o valu kina na bogi. Io. Dua na, baci dua na ivalu vinaka, o valu kina. Dua na taciqu, qo ko na vanua kece au qai kina, dau vinakata o koya meu kila. Taciqu, na bogi, sa qai dua na matagunu pauta bula. Ia, sa baci pauta, io. Ai, sa tale vakawati. Bula vinaka tale na wekaqu qo mai Vadravadra, mai Vadravadra, mai Savoieke mai Gau. Io. Right. Ko tiko ga ko dau lai gunu yaqona. Oi, mo tavale. Ko dau lai gunu yaqona tiko kina i Vatuwaqa. Io. E kavi na no sa. Na wale ga qo. Na tukuni ga o ratou mai Naqoi. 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 Sa qiri mai o koya vei au na yakavi na no ko na ko taciqu, noqu siga ni sucu nikua. Oh. Vakanuinui vinaka tu yani vei taciqu Vilikeni. Na nomu siga ni sucu, nomu sa yabaki 41. Happy birthday. Kaya ga mai o koya, na bogi nikua, na bogi ni gunu pauta. Au qai rogoca ga na gunu pauta ya. Noqu ituvatuva kece au a sa tuvana tu na yakavi nanoa. E daro kece. Au qai dau taroga tiko, se cava na vuna iko dau cici tu kina na gunu popo. Io, ka dina. Ni o tukuna, ni rua ga na ka, e gunu vinaka, e gunu ca, e gunu ca. So na gauna, so na gauna, o qai ciciva tiko ga na so na gauna, keirau sureti tiko, keirau na tagane qo me tou lai gunu yaqona, o be. Digidigi na nomu toso. Kila, dua na ka na bibi ni colacola da dau colata e dua na siga. Io. Na. O vacolata vaka na tagane. E cava na iwali ni leqa o Tuika? Na colacola bibi ni cakacaka, na wawale ni cakacaka, keda vinakata meda lai wind down. O na e tu mai vale mo lai wind down kina. Mai, o na gone o rai ni gunu yaqona. Io, io. Vinakata na gunu yaqona, na veitalanoa, na veiwali, na veidredrevaki. Ko sara ga e taciqu dau gunu pauta kina o yau. Me sa dua na nomu. Na cava mada iko dau caqai nomu toto tiko? Sega. E ko sa matua sa qase, e lewa na ka me cakava. E dua. Vaka ga e votu cake mai na vunu, nona vakaburaka mai na icegu. Dua na marama, dua na marama ni Lau me qai dabe toka vaqo, me o sa gunu vaqo, iko qai vaka me qo ka mai, mai mo rabeti tau. Io. Au rabeti tau, tau na batibati ni bilo cava iko gunu kina. Io. E vaka sara tu ga. Ko na ka iko vakasamataka tiko ni oti na gunu pauta ya me lai caka dua na ka, warai tiko. Ai, ni qai vodo na yaqona ka kece o nomu ituvatuva me ni lako i vale sa na daru ni sa raica tu ga na bati ni bilo. Sega, e au na gunu pauta kei na kena veiwali kei na kena lasa. E yaco sara tu ga va na tanoa ga ya. Io. Ni oti ga sa maca sara tu na yaqona. Da tatau, sega ni vaka, sega ni vakaitavi, e? Tiri vakataki iko taci. Ko tukuna mo mawili, ko vakacaca mai vanua ni gunu sede mai ra. A cava na cagilaba. Sega ni vakataki iko taciqu, ni sa vaka tiko mai ya na veiwali. O sa veimeketa sara tu ga na nodratou meke, mai daku mai Tailevu. Na cava? Na yaca ni qaqa ni meke ya. E dua na ka e sa tiko e loma. O yau taci na gunu pauta ya. Au qai sara tu ga mo lai veiwali ga, mo lai marau. Me lai stress reliever tu kina. Ni oti ga ni sa maca sara tu na yaqona. Ka dina sara. Na veiwali, na ka kecekece a caka tu na loma ni gunu yaqona, biu tu ga i kea. Io. Au sa gole tale. O Mika Qalobula ni o tukuna stress, cava qori? Stress. Stress reliever. Io, qori, ko na vosa qori. O Mika Qalobula, o koya ni gone se dau gunu yaqona kina, ka qai dau caka me vakamoceri koya. Ra ni vica vata vei koya na vo ni Panadol. Me gunu. Me moce. Me moce. E, au sa, sa na dua na siga ke sa dredre ni moce, au sa na qiriti koya. Ei. Io. Lako mai tutua. Lako mai tutua. Me lai. E? E, au sa dredre sara ga noqu bula. Baleta beka ni sa matau, sa balavu na gauna au cakava tu mai kina. Sa dredre sara ga mo qai ga ni qo. Mo vakayakavi ga mo moce. Au na cakava dua na ka vaya me vaka me nunu kina noqu qavokavoka, mo rawa ni mo gunu yaqona, mo sa matau, e sa matau, sa matau. Me rawa ni qai moce vakavinaka. O lokataka ga na katuba, o vaqara nunu. Ko na qai ga ni vakadodonu na lai davo mo moce, au dau sega ni rawata sara. Io, e? Ko dau qai kina dau lai gunu yaqona. Meu mateni mai na yaqona, niu davo ga vaqo, sega tale qai vakila dua na ka, niu on ga na fan. Vakadua qai yadra ga na mataka lailai tale ni siga tarava. Turaga kei na marama, qai namaka tiko ni tou na vanuinui vinaka tiko vei ira na gonevuli ena kena dabeci tiko ni ko na nodra pepa ni veitarogi ena veitokoni vinaka ni Pacific Energy. We are who you are. Kei Red Cow Full Cream Milk Powder. Ia vinaka, ni bula vinaka na turaga na marama, vei kemuni na wekada ni sa qai dola walesi mai, so ra namaka na Dredre Ga Mo Cegu, kera bauta. A cava dau tukuna o Momo mai na koro, mai na Bua? Momo cava? O koya sa dau vaqo, Mike, I like your job. Mike, e? Isa, bula vinaka, bula vinaka Momo Kali, dua kei o koya keirau gunu yaqona vata na siga macawa sa oti. Sa qai vakadua na noqu bula, sa dede, au qai mateni va na yaqona. Oi. A cava e cakava? Sega, au sega sara ni kila cava e cakava na yaqona. Oti ga ni tou gunu yaqona ni keirau sa qai mai tuba. Yaqona matua vinaka. Au mateni sara, mateni sara, vaka ga au mateni. Keirau mataka e dua na bilo. Au ceba sara. Ceba sara ga, vaqo, tacaqe tale va na dua tale na yavamu. Oi. O la tale davo ira. Oi. A dede sara ga, mateni tale va na yaqona me. Kalougata ni sega ni ubia tale nomu qa mai muri na musulu vakataqo. Io. Au sa. A vaqo momo. Qai gole tu ni kuli. A tu qo. A vaqo momo, a tu qo nei. E na vanuinui vinaka tiko yani vei, hey, Mike, I like your job. Mai Waikete. Bula vinaka Momo Kali. Right. Vanuinui vinaka tiko qo, keirau dua tiko ni rau somate. Oh. Io, keirau somate tiko na macawa qo. Via bulu beka na siga Vakarauwai. Isa. Vanuinui vinaka tiko, ia na, da sa va tiko ga ena bula, e? Io, ka dina. E so da tiko vata ga qo, so sa liu se bera na siga ni sucu. Ka dina sara. Ia da vakavinavinaka tiko ga na ituvatuva ni Kalou kei na nodra bula. Io. Ni sa na va tiko ga. Da na tikotiko vata ga qo, kedatou le tolu qo, qai veve dua na siga qo sa na yali o. E, yali o Dems, man. E, na yali o. Sa na yali o Dems, sa na yali o. Na cava mada ni ko via vakabulai iko tiko kina, bo vaqo, e, ni ko sa kena matua toka, de da tikotiko ga vaqo sa yali o. O yau na ituvatuva ni Kalou vei au, au na sega ni mate. E? Au na raica mada na nona lesu tale mai. A? Sa qai iko, Emeni. O tarogi au vua na dua na taro, sa somo sara. Au emeni sara ga kina. O kemuni kece na kai vuravura qo, o ni na mate. O Mike Radua, the one and only. Ena sega ni mate, ena raica tale na nona lesu. Au Au sega ni taura rawa se cava na vuna. O kemudrau, drau qai lai raica tu, drau sa raica tu me vale bulubulu. Io, iko. Kemuni na qai tu, au na dua vei ira na bula tu ena vuravura. Au na qai raica na lagilagi ni nona lesu tale mai na Kalou. Sa mai vakavinaka vei iko na taro. Wananavu sara ga vei au ya. E dodonu, e matata ca sara ga. Kalasi sara ga vei. Io. E cava nomu rai kai de? Ai, au raica tu. O koya, o taciqu, e dua, e rerevaka tiko o koya na mate. Ni gauna tukuni kina vaka na mate, au raici koya ni vaka e raitani. Au sega ni via mate. E au na ka au kata tu ni. E dua ga na ka koya. E dua me mate, me mate ga i liu tini yavu. Io. E au mo qai mate i muri. Baleta tukuna mada vei koya na cava na best kena mo mate i liu. Au sega ni via mate i liu qo, baleta au sega ni vinakata mo lai bula tu mai vakayalo mo qai raici tini yavu vata kei dua tale na tagane se karua. Ia. E uca, e cava vei au. Io. Era ni malai na senikau e tei tu na ibulubulu. Sa lai tara. Sa na tubu cake mai. Sa lai tara. Io. Sa lai tara o tini yavu na FNPF. Io. A lai tara. Io, me cava tale? Qo. Sa tale dua vinakata me raica ya, tabu, tabu qori, kaka. Tukuna ga qo ra turaga ni Lau ko a vunau dua na siga. Vakavititaka o koya na ulutaga qai vakavavalagitaka. Turaga kei na marama. Na noqu ivunau ena siga levu vinaka nikua. Ko vuravura kei na kena iyau. Ia. Kevaka mo via vakapapalagitaka kina. Ena kaya vaka oqo, the world and its furniture. Sa cata tiko ka na mate. O keda na tamata ena vuravura oqo. E noda ilesilesi. Dua na siga eda na mate. Oi, sa sega tale ga raica, sega. Io, o kemudrau, o kemuni, vei kemuni taucoko. Io. Ia vei au, ko ga au sa tukuna vei au. Au na sega ni mate. Meu na raica. Okay, au taro mada. Na nona lesu tale mai. Au taro mada, au taro, au taro, au taro. Taro, taro, na cava vei taro? Ni o sa digitaka qori me keimami sa na liu kece. Io. Keimami na calata na matanisiga ya, na serau ya. O iko ga na bula tu ke sa mate o tinai Jone. A cava na caka e cakava ni oti ya? Au na veiwatini kei Lusefa. Sa na qai vaqarai Setani. Sa na qai vaqarai Setani me keirau veiwatini. Vaqarai ga tu na ileu. Ia, da veidredrevaki tiko, turaga kei na marama. Totoka vakaoti tiko na ulutaga, e? Na mata, na mata ilala. E mata o cei sa na qai yalewa. Na mata ilala qo sa dodonu me dua mada na tano yaqona. E, vaqara mada mai so na yaqona, me tu gunu yaqona. Ia, baleta, sa rui levu tiko na nomudrau taro. Io. Tarogi au o koya, au sa sauma vakadodonu vua. Levu tiko na nomu taro, taciqu. Io. Sa tukuna o koya, au vinakata ke meu mate i liu. Me mate i liu o tinai au, io, mo qai, gunu. Au sega ni vinakata, au sa tukuna tu ga qo, keirau dau veiba mai vale. Io. A tukuna o koya vei au, dau vaqo vaka, kevaka, de, kevaka au sa leqa, au sa mate i liu. Au vaqo, sega, iko na mate i liu. Dou taroga mai o koya levu na taro, e, mo vakawati tale se kua. Au vaqo vei koya, sega ni rawa. Sega ni rawa. E rawa sara ga ni sa tekivu lolo yani qo na noqu qarauna noqu bula. A tekivu vegetarian sara ga. Keirau sa veitalanoa, keirau sa veitalanoa kei Jenny John, dua na siga vaqo, raica. Au na noqu FNPF, me sa volai vei iratou na gone. Sa katakata o koya. Wili. Baleta na cava? Sa baleta au kila tiko qo, na gauna au na mate kina, au vakaraica tiko vei au, iko na vakawati tale. Kena o seti, seti. Me vakawati tale, ka ni cava? Sa rau tiko vei, sa rau tiko vinaka sara vei. Me vakawati tale, ka mai ka ni vakaoca vei au. Sega, au leqataka tiko na noqu fana. Au leqataka tiko na noqu FNPF. Meu na qai lai wasea tale vei dua. Tukuna yalataka sara ga qo vei au, ni ko na sega ni wasea noqu FNPF. Keu sa na mate. Keda sega ni kila tu, de lakolako era lotu tu mai na dui watina, na gauna eda tiko vata kina. Na gauna era lai oti kina o keda. Sa qai tekivu mera curu mai na vale ni danisi. Ka dina. E? Ni qai curu mai na wai. Ena wai dikevi, sega. Sa takoga, takoso mo. E, taci, na gauna mo mate kina iko, na nomu FNPF sa veve tu na 70,000, e. O, isa de. Vei taura o tinai ya, qai vagataka tale vei dua, e. Oi. Au sa tukuna tu mai. Na gauna kevaka sa vakabogi vata kei kina. E rawa ni bula tale me kese. Dua ga kena ikarua qo, Lasarus sa gauta mai Avu. Turaga kei na marama. Bula tale mai na mate. Se dua tale mada na noda cegu lekaleka, vaka me sa dina tiko mai na veitalanoa qo, na veitokoni vinaka ni Pacific Energy. We are. Vei kedatou na ta. Tou qarauna tiko na nodatou bula. E? Qarauna tiko na ka o kania, na ka o gunuva, na yadra sivi. Qarauna tiko mo turaga bulabula vinaka. Baleta qai da o mate i liu. Sa 80,000 tu na nomu ilavo tiko vua na FNPF. Qai o rai tu mai lomalagi, se o rai tu mai vaqo. Rai tu mai lomalagi, vei, rai mai eli. Mo rai tu mai vua na nomu ibulubulu, sa vakayagataka tale o nomudou na vei dua tale. Io. Na cava iko na cakava? A cava tale? Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers, vata ga kei na sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Pacific Energy. We are who you are. Sure, se. Sega, se ni tou via mate. Sega. Na mate, e sega ni nomu, se nomu lewa iko. Io. E nona lewa na Kalou, na gauna cava mo na qai mate kina. Ka dina sara. Io, na mate kece, e duidui tu, e. So e coqa, so e luvu. Io, dina. So e bula vinaka sara tu ga. Io, sa lose qo vua, e rua na taga, sa cavuti sara ga na yacana. Io, au taroga dua na italatala, dua na italatala rogo levu sara ga. Koya mai talatala vakalailai kina, dua na so qai tarogi koya, italatala. O via tarogi kemuni mai dua na taro, io. Na mate kece e lewa na Kalou, qai tukuna koya vei nona isau ni taro, sega. Oi, au qai dau nanuma ga ni mate kece e lewa na Kalou, tukuna koya sega. E tolu tiko na iwasewase ni mate. E dua, na iwasewase ni mate. Ena nomu bula vinaka sara tu ga. Io. Kei na, sega, ena mate ni wasewase ni mate, na nomu vakatulewa cala. Right. Tau bi tiko na uca, o sa lako yani o raica tu dua na uciwai ni sa kui tu, sa viko, iko kila kevaka au na takoso qo i tai, au na luvu. Io. Iko qai sini vakatulewataka vakavinaka nomu bula, qai o takoso ga, o luvu, o mate. O mate tiko ena nomu vakatulewa cala. Right. Matai ya. Io. Dua tale na mate qo. Tukuna koya vei au, o bula vinaka sara tu ga. Sa lose na memu yaqona. Sa lose ke vei iko rua na taga, cavuti kina na yacamu. Ia. O dodo. Qo na nomu mate. Io. Kena dua tale na mate. Mate na kiti. Kena dua tale na mate, sa natural death ga. Sa yacova ga mai na yabaki ni bula, ka sa kacivi iko kina na Kalou mo sa mate. Sa dina. Io, e so na, dau levu na mate, e dau yaco tiko na gauna oqo, na vula i gunugunu. Vacava? E sa dau tukuni tiko vei keda ni rau sega vakadua ni veiwekani na gunuva na yaqona ni vavalagi vata kei na taura na uli mo draiva. Dina sara. Iko qai sini vakatulewataka vakavinaka nomu bula, iko qai lai gunu bia, mateni sara tu ga qai o draiva, coqa, o mate, o mate tiko ena nomu vakatulewa cala. Me kakua ni o mate ena nomu vakatulewa cala. Me mo mate ena nona vakatulewa sara ga mai na Kalou levu mai lomalagi. Demesi Kakae, sa rauta na nomu itavi e vuravura, lako mai vei au na luvequ. Naka. Oti sara ga 2 na miniti qo. De, ouch mama. Sa rui levu na nomu daidai mai vuravura. Io. Kauta yani. Lako cake mai, mo lako na yasana matau. Lako mai. Mo lako ki na buka waqa mai Eli. Io. Sa tu kina na nomu ivotavota. Mike Radua, io. Mike Radua. Ko ira tamata dina. Sa tamata vinaka mai vuravura, ko dau vakamuria na ka au tukuna. Turaga savasava. Curu ki na marau ni noqu turaga. E caka vakabulai koya tiko ga, e tade. E caka. O cei via mate? E sega ni dua vei keda mai via mate. E na vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece sara na yakavi edaidai. Rau na veitinani qo, o gone, o Evelyn. O rau vakarorogo tu mai na gauna qo mai Uciwai mai Nadi. Na vakabula tale tu ga vei Apa, kei Ama, kei karua Sanjeev mai Nadi. Dou bula. O gone, ni ke mani tagi tu vakacava ena gauna on kina na Dredre Ga Mo Cegu. E dula, vaka me dau meimei tu vei koya na Dredre Ga Mo Cegu. Isa, bula vinaka. Na gone qo. Bula vinaka. Vei Mami Lote, vata kei Evelyn, dou bula vinaka na veitamani dou sema toka qori mai Uciwai, mai Nadi. Vata vei Babuji, ko nona sa davo tu ena davodavo ni tauvimate, sa kerea o koya me kacivi mai o ira na luvena mai Labasa. Sa ra lako mai o ira na luvena mai Labasa, mai Savusavu, sa davo toka o koya na valenibula. Are, sa vaidrotaki koya sara tiko, sa rau veitalanoa sara tiko kei luvena qase tagane. Sa kaya, Babuji, are, Aunty Sila mai Labasa, are, bobo tu ga koya. Aunty, au, au, e regu, regu, he. Ala. Ara kisi na wekadra, e? Sa davo tiko o koya, sa vakasamataka tiko na nona bisinisi kece na sitoa sa tiko veiyasai-Viti, e? Sa lako kece, era kece na wekadra ko ra dau vakatawa tu na sitoa, sa ra tu i ka. Kila ko iko talanoataka dua na gauna ya. Ko sa Babuji, sa kaci tiko. Sa guilecava ko, sa varau mate. Sa guilecava iko, e? Sa lako mai, sa lako mai o ira na wekana, sa rai ko, sa tu kece na wekana, sa vaka ko, ia ka ko na ulumatua, na luvena ulumatua. Are, baba, na family kece sa tu qo, ka ko, are, kerekere, sa taro toka. Sa tiko qo kece kece mai Labasa kece kece, ko sa via taro. Ko cei sa raica tiko na sitoa, are? Kemudou kece sa tiko ke, ko cei sa raica tiko na sitoa? Ia vei ira so na bisinisi ko ra businessman. Io, sa voleka tu ni cavuka na cegu. Nodra vakasama se tiko ga na ilavo. E, ko mada na lomaocaoca, e? Dua na ka bibia. Ena idavodavo ni baca o tu kina i valenibula se dredre cava o sa lai sotava tu. Io. Rogoca, kakua ni vakasamataka vakalevu na ka, o na bula mai, ni sa na set mai nomu itavi, qai lesu tale mai qai mai qarava. Io. Ke sega, dua na ka qori vakavuna totolo nomu leqa na lomaocaoca. Lomaocaoca. Na vakasamataka qo, vakasamataka ya. Io. Rogoca, marau tiko, cool down tiko, vakai Maikeli. Ko sega ni via mate, ko via rawata na bula tawamudu. Au na sega ga ni mate. Ka na kila na ka kecekece. Keirau sa veitalanoa tiko kei neitou nana mataka levu ko na bera ga ni qai mai cakacaka, au tukuna ko, warai, e warai tiko na ilavo. Au tukuna vei koya, raica, kakua vakadua ni o dau vakatusa mai na gusumu ni sega na ilavo. Ka dina sara. Baleta, au tukuna ko, baleta kila era wavoki tiko keda tu qo, ira na yalo velavela. O ira era vakatalia, veitaliataka tu na bula ni vuravura qo. Na ka iko na vakatusa vaqo i gusumu, ira rogoca, ira na qai saga sara mera vakaveitaliataka. Right. Kakua vakadua ni tukuna, io, ena tiko na ilavo na yakavi nikua, kua ni leqa, au na volia qori. Io. Kua ni leqa, keitou na dua na nodatou motoka. Ka bibi na vakatutusa, e? Vakatusa tiko na ka kecekece positive. Donu vinaka sara. Vakatusa e dua na ka e negative. Baleta o ira na jimoni lelevu ra wavoki tu qo, ra vakarogoca tu. Ni o tukuna vaqo e dua na ka negative. Donu. Ira totolo sara ga nodra cakacaka kina. Ra tovolea mera vakacacana na bula ni nomu toso. Isa, nuitaki ni vakavuvuli vei. Io, dina. Kua vakadua ni tukuna dua na ka. Au na sega ni mate. Tukuna vakadua, au na sega ni mate. Right. Au na bula tu ga. Na ka. Meu raica na nona lesu mai vakarua na iVakabula. Isa, nuitaki ni noda vata na itukutuku totoka tale oya, e, da positive tiko ena yakavi edaidai, ena veivanua kece ni sema voli mai kina. Tiko na lai davo tu i Wainibokasi. O cei? E cava me lauca qo na bulumakau? Turaga kei na marama, se dua tale mada na noda cegu lekaleka, da vakavinavinaka tu vei Pacific Energy, we are who you are. Kei na sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Donu. Pacific Energy, we are who you are. Vei kemuni na draiva ni lori, ni sema tiko mai na yakavi nikua, nanuma tiko, my friend driver. Io. Ni sa vakarau i na lori qori me tawa na kena waiwai, kona vei Pacific Energy. Ke sa malumu tiko beka na cagi na taya ni nomu lori, ke sa vinakati me pamu, sikinalataka na nomu lori vei Pacific Energy. Me laki tawa tale ga na wai, me vakabatabatataka na radiator. Right. Ena nomu idini ni lori, me kakua ni heat up na idini, donu, qai ca. Donu. Kona vei Pacific Energy. Motopai era ni tawa tale ga vei Pacific Energy. Vakadua, ka kece. Io, kevaka e dau tawa tale ga na motopai, vata kei ira na wheelbarrow, kauta vei Pacific Energy. Na ka kece e rawa ni tawa, kauta vei Pacific Energy. Na veiwekani, rogoca, ko sega wale ga ni tawa se gunugunu ni benisin. Io. Na veika tale ga ko ni vakavulia i loma ya, e totoka vakaoti, e vaka ga ni dua na sitoa. E? Pacific Energy, we are who you are. Rogoca qo, vei kemuni mai Labasa, tamai Debora na tu kina Vakarauwai qo. E? Au na waqavuka sobu i Mike. A cava lai cakava? E, Pacific Energy na lai veitavi. Au lai veiqaravi tiko ena tabana ni Pacific Energy na 3 cents per liter discount. Oti e rua na macawa na qai lesu tale mai o koya. Qori ga me sa vakaoti tinai Debora. Io, na rogoca, da sota yani. E, kakua ni guilecava, au na tiko yani Labasa ena siga Vakarauwai. E, au sa veisureti yani vei kemuni kece sara na draiva ni lori vakaitaukei, taxi, na minibus, draiva ni carrier, cava ga. Gole yani, lai vakatawaiwai na Pacific Energy mai Labasa. Tou na vakabula tale tu ga vei noqu yaca vei Joseph Demesi, kei ratou na lewe ni veiqaravi mai USP. Vakabula tale tu ga vei dua na matavuvale, eratou se dua tale ga Dredre Ga Mo Cegu na veiyakavi. O ratou sema tiko mai na Uruuru Settlement se na Uruuru Settlement. Io. Ka vei au na Uruuru Settlement. Na Uru ni Vonu, sega. Na Uru ni Vonu na dalo. Vakabula tu vei kemudou kei na matavuvale, vei kemuni kece sara sa qai sema mai qo ena Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Ka nuitaki ni marautaka tu. Totoka vakaoti, vakacagau tiko na nodra veitarogi na Form 7 ena loma ni macawa oqo. Siga nikua ra dabeca na Home Economics. Form 7, Form 7 na Year 13. Year 13, vata kei na History. Sa vakavinavinaka tiko na squad ni Dredre Ga Mo Cegu vei kemuni na turaga, tama, na marama, tina, ena vuku ni kena nodra qaravi tiko na gonevuli, vei kei ira na gonevuli era sa mai, kila, sa ra mai cabeta tu qo na Form 7. Io. O yau diva meu Form 7 o yau, man. Au ke Form 7 qo. A cava qai leqa? Au ke sa pailati tu qo. Au ke sa pailati tu qo ni dua na basikeli. Sega, o dina, man. Io, e set, set. Ia, e levu na, e duidui na vanua eda tuberi mai kina, e? Raica, na veika eda rawata, na veika e rawaka, e duidui eda tuberi mai kina. So era mai yaco tu kina, so e yaco koso. Kila? Io. Dua na turaga mai PNG. Sa yabaki 70 vakacaca sa qai graduate o koya na primary school. Right, right, right. E? Ia, ia, ia. Kena ibalebale, sega ni dredre vei kemuni tamai Debora. Mai na tutu vakadau ni kacikacivaki ena Viti FM. Mo lesu tale mo lai Form 7. Ka dina sara. Ia, sa tu na matua class mai Nabua. Io. O keda qo da vuli, vuli, vuli tu ga, na qai cegu ga nomu vuli ni sa ligamu i seremu. Mo sa kau kina e bulubulu, qai cegu na vuli ya. Na vuli e lako tu ga veisiga. Au qai vakasamataka ni tukuna o koya ni sega vakadua ni mate, o turaga na tuakaqu. Kena ibalebale na veiunivesiti cecere kece kevaka e bula tu, durumaka tu ya, era na ladeva. Vakadua. Vakadua. Iko sa rawa ni dua na vakamora ni cava qori? Sa bulia ga dua na nomu. O koya me lakolako tu sa lai professor ni lasu. O koya na, au dau cacata sara noqu bula taci mo professor taka se mo tuku, mo vakatusa mai gusuqu e dua na ka e negative. Au na ka kecekece ga au na tukuna me positive tu ga. Ke sega mada ga noqu bau se na ilavo, au na tukuna. Au na via yaco i Australia nikua, au na lako. Ka dina sa. Ko vakadua ni dau vakatusa e dua na ka e negative. E, ka bibi na ka da cavuta, e? Io. Ka bula, ka bula koya. Ka iko cavuta ena negative, ko na negative. Io. Na ka e positive, ko na positive. Ragone, veitarogi tiko, vei kemuni na fomu ono. Fomu vitu. Fomu ono ni yabaki vou, ni macawa mai qo. Io. Vei kemuni na fomu vitu tiko qo na Year 13, vakatusa tiko rawa na pasi. Vakadua. Rawa ni rawati na maka cecere, na scholarship, era na tadola vei katuba. A plus. Vakatusa, nikua. A. Ni rawa. A plus. Dua na itukutuku levu, tukuna vei au o taci na siga levu, nikua. Noqu qai ga meu tarogi iko sara. Au tarogi, o Jumama. O koya dau suka vaqo, o koya dau nona ituvatuva na veisiga. Ni keitou dau suka na vakacabe siga, o koya dau qai tale i vale. Gone, me sa qai vale, qai vale, qai cava tale vata. Dau, tukuna o koya dau gauna vinaka vua, me dau tu i vale na siga levu, dau vakadiga galu. Dau lala tale ga na vale. Me cava me caka, me cava tale me caka, me vakulai ini. O vaqo, gone, sa dua na somi vodovodo levu o cakava tiko. O suka, o qai vale, taxi yani qo, taxi lesu tale. Orait, ni tou na vakarau gole tiko dua na vanua, keirau veiciciyakitaka tiko so na ka lalai, me rawa ni settle vinaka kece, au sa na qai vei set kina vei au ya. Baleta au vinakata tale me sa lako yani. Io, ko ni vaka na gone vuli ko a tarogi mai na classroom. Qo na italanoa kei Vilikesa. Qo. Caka tu dua na vuli, qai o Vilikesa e gone dau qito toka. O koya e matau tu vei koya na vaqitori ira na gone. E wele tu na dua na ka e lewa tu ga, e tara tu ga na ile. Distract, distract. Io. Caka tu na vuli, yaco ga mai o qasenivuli. Okay, dau nodra itovo. Ni curu ga mai o qasenivuli me ra tu cake. "Good morning, student." Io. A ra tu cake ira na gone. Ko ka madam. "Good morning, student." "Good morning, madam." Sa ra tu cake. Oti ya na gauna ga ra dabe kina sa vaqo sara qasenivuli. "Okay, mai na nomuni homework. Me check taki." Io. Check mai donu kece. Io. O Vilikesa on tu ga mai muri. Io. Nona cakacaka tu ga na wele. Wele tu ga o Vilikesa. Okay, sa na tekivu na noda vuli today. Sa na tekivu na noda vuli. On sara mai, vinaka, ragone. Na noda topic nikua na first aid. Na noda topic nikua na first aid. Ragone, na noda topic nikua na first aid. Okay, na cava? Na noda topic nikua na first aid. Qito toka o Vilikesa mai muri. Rai vaqo o qasenivuli, raici Vilikesa tu mai muri. Na noda topic nikua na first aid. Vilikesa, na cava noda topic? Sa Na cava na ibalebale ni first aid? Sa taro qasenivuli, sa, okay, na noda topic nikua na first aid. Va tu ga ya qito toka o Vilikesa mai muri, vasauritaka vei koya o qasenivuli. Okay, vinaka. Na cava na first aid? Vei Vilikesa. Vei Vilikesa, sega ni bera mai Vilikesa. Na first aid na noda topic nikua. Na cava gone na first aid? Na cava na first aid? Na noda topic nikua na first aid. Qito toka o Vilikesa mai muri. Sega ni bera sa na qasenivuli. Ia, Vilikesa, na cava na first aid? Sega ni bera mai Vilikesa, sauma lesu mai. Na first aid ya na noda topic nikua. Otioti ga ni talanoa vei keda na yakavi nikua. Dua na qase sa vakarau liu tu o koya. Io. Sa curu tu i valenibula, sa malumalumu sara ga. Sa qai dua na siga levu. Sa qai lai sikovi koya yani na luvena tagane duadua ga na yacana o Jitoko. Sa lako yani o qai qase ni Lau na qase qo. Mo, qase kusi mai. A qase ga yani, a qai ga yani o Jitoko sa lai duri sara tu i ulu i tamana, sa lai vakamasi tu na yadre i tamana. Tata, o sa vakacava toka? Sa vosa mai cake mai na qase qo vei Jitoko, ei, sa Jitoko. Koya au sa vakila, mate, sa na kauti au. Sa malumu kece e gogo Jitoko. Isa. Au sa vakila ke na dredre, kau matanisiga na yakavi nikua ta macala kau na boka se sega. Kau sa vakila mate sa na rawati au. Ia, e dua ka ko vinakata, tata, ko via vosa vei, kau vinakati kei ratou kece na tacimu. Me ratou lako kece mai, o na dui watinidratou, o ratou kece a makubuqu. Mo mai dua mada noqu vosa. Ka ratou qai kece mai na dui luve, dua ratou kece na taci Jitoko, ratou na dui watinidratou, dui luvedratou sa ra mai duri kece tu e seni loga. Jitoko. E sa vei ga ko tinamu. Ko nana a duri tu ga qori e ulu mai cake qori. E sa. A makubu na qase o Sera. Io. E sa, boi Sera. Vinaka vakalevu a veiqaravi vinaka. Vinaka vakalevu. Au sa vakavinavinakataka na, ko na veisusu vinaka ko cakava tu na nodaru loma ni vuvale. Sa dua saka noqu taro. Koya au na matei, ko na vakawati tale. Mada ga sa vakarau mate tu na qase ni lau qo. Kevaka ko na mate tale, ko iko na vakawati tale. Ko na mate, ko na vakawati tale. A vakawati tale lai cava? Sa katakata mo busera. A vakawati tale lai cava? Sa rua tiko vakavinaka sara ga. Ko sa qase. Ko sa qase. Ko sa toka la qo, meu sa qaravi ira tiko la na makubuqu. Me yacova tale ga na gauna. Me kani cava tale vei au? Me yacova tale ga na gauna au sa na muri iko ni kina. Me kani cava tale vakawati? A vosa cake mai na qase qo. Ia sa vinaka boi sara. Sa vinaka sara mo ko jina. Ni gauna kau sa na mate kina, kau sa na tu mai lomalagi, au na qai rai sobu mai ki vuravura niu raica niu na vakawati tale. Au na lako sobu mai na vanua ga keirau sota kina kei na tagane qori. Au na vacuvacu laki ni koya. Au vaqo dau. E dua e sa mate qo se vinaka sara me siro sobu tale mai vuravura me mai vacuvacu laki ni koya. Sa vinaka sara boi sara. Au sa na mate qo, niu sa na lai rai tu mai lomalagi, na gauna ga kevaka au na vakawati tale. Au na siro sobu mai vuravura, na vanua ga keirau na sota kina kei tagane qori. Au na vacuvacu laki. Turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu na nomuni sarasara tiko mai. Ena Viti FM Facebook Live. Vinaka vakalevu tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio. Ena Viti FM 92.2 FM. Qo nomuni itokani, Mike Radua. Rocks na buta, ouch mama. Ei, Demis. Vakavinavinaka tiko vakalevu ena yakavi vinaka nikua ki na Red Cow Full Cream Milk Powder. Vakavinavinaka tale tiko ga vakalevu vei Pacific Energy. We are who you are. Ni sa moce.